Tapos, ano yan? Oh, K ulit. Dito. Ito. Ito. Apple. Dito. K ulit. Ki. Ito. Apple. Tapos in. Tapos apple. Kama. Tapos kabibi. Behind mo to. Kabibi dito. Ki. Ki. Saan? Diyan. Dito. Diyan. Dito. Ki. Tapos apple. Apple. Tapos B. Tapos I. Tapos B ulit. So, 6. Letter B. Guhit mo na bago ka maggawa ng ano. Blow to blow. Ganun kasi yan, ganun. Ganyan. Tapos, ganyan. Tapos, eagle. Dito. Ako. Ko. Ay, hindi pala. Ko pala. Ko. Ki. Tapos O. Ki muna. Ki. Dito. Ko. Tapos O. Dito. Ki. Dito. Ki. Tapos apple. Apple. Tapos M. Tapos I. Kami. Ikaw, kami. Kami. Lagyan mo I. Ayusin mo yung I mo. Diretso mo talaga sa blue. Para mabasa. I. Tuldok. Tapos, bituka. Dito. B. Saan? Ayun Bituka. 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 Dito. Yan. B. B. Tapos I. Tapos T. T. Guhit. Tapos may gitna. Gitna sa red. Ito. Hindi. T. Ganyan ba ang T? Ano nga? Ganyan na. Ayusin mo muna yung guhit mo. Yan, gayahin mo dyan, Ito. Bituka. U. U. Tapos, Ki. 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 Gi. Ito na dito. Ito. Tapos, apple. Dito. Ako. Apple una muna. Bago ang Ki. Tapos, Ki. Ayusin magsulat ng Ki mo. Tapos, O. Ako. Ki ulit. Dito. Ki. Ilis mo muna yan. Kaya nagdikit na. Dito. Dito. Ki. Ito. Hindi. Dito. Ito. Diyan, Kasi. Apple ulit. Tapos is. Tapos I. Is. 1. 2. Ito.
is yan. Tapos I. Kasi ang butiki. Ayan, gaya yung butiki. B ulit. B. B. Dito. Tapos U. E. Tapos T. T. Tapos I. Ito. I. I. Tapos K. Tapos I. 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 Uh, Butiki. Butiki. Sige, dito. Dito is. Dito. Letter is. Tapos apple. Sako. Sako. O. Sako. Kasama dito. Ki. Ito. Hindi, dito. Ki. Ki, hindi yan. Kim ba? Ayusin mo yan. Hindi yan, Ki. Ayusin mo sulat. Hindi talaga Ki yan. Ayusin mo pagbura. Sako. Kasama yan, ha? Ki. Dito. Ki. Ki. Apple. Tapos is. Ayusin mong is. Hindi is yung ganyan. Ayusin mo, hindi yan ganyang is. Tapos apple. Tapos im. Kasama.